En quittant Los Angeles par la Pacific Coast Highway, on longe la plage de Malibu sur une quarantaine de kilomètres. Cette longue frange littorale était peuplée d'herbes folles et de cabanes de pêcheurs jusque dans les années 1930. Les premières stars d'Hollywood, Bing Crosby ou Gary Cooper entre autres, s'y réfugièrent pour en faire un véritable ghetto de luxe. Même sur les terrains vagues, la rupture entre la propriété privée et le domaine public est très nette. À Malibu, le front de mer s'est élevé en une colonie très fermée. C'est l'un des rares endroits sur toute la côte américaine du Pacifique où la plage est interdite au commun des mortels. À la fin des années 1930, le romancier Francis Scott Fitzgerald écrit son livre inachevé « Le dernier Nabab ». Il affirme « Ici, l'océan appartient aux producteurs de cinéma, et c'est par tolérance que les autres gens y trempent leurs pieds. » Los Angeles s'étend dans une zone semi-désertique et la ville ne doit sa croissance qu'à la maîtrise de l'eau. C'est dans les quartiers chics que l'approvisionnement en eau pose le plus de problèmes. D'abord parce que la verdure est exigeante. Ensuite parce que dans ces canyons très secs, fréquentés par des espèces animales peu recommandables, comme le dangereux serpent à sonnette, s'engouffre le vent chaud du désert, qui dessèche la végétation et rend le terrain propice à de violents incendies.